অ্যাকচুয়ালি এই গানটার অনেক বড় একটা সিগনিফিকেন্স আছে আমাদের প্রেম ভালোবাসা বিয়ের ক্ষেত্রে। তো এই গানটা যখন আমি তুলি তখন মানে আমি অত গিটার ভালোভাবে বাজাইতে পারতাম না, আর আমরা তখন বেস্ট ফ্রেন্ড ছিলাম। তো সবসময় এসে আমাকে ইন্সপায়ার করতো যে যাতে আমি আরও বেটার গিটার প্লে করতে পারি। তো আমাকেও সাজেস্ট করতেছিল এই গানটা। কিছুক্ষণ থেকে যাও, যেও না এখনই, তোমাকে দু চোখ ভরে দেখা আরো যে বাকি। কাছে এসে জড়িয়ে ধরা বাকি, ভালোবাসি তোমাকে বলা বাকি, যত ব্যথা তোমার নিজের করা বাকি, এ জীবন তোমার নামে লেখা বাকি। From the deep, my lightning in the dark, set fire to my heart. Never let me go. Come alive, I see with brand new eyes. No, I've never been so sure. Take my hand, let's run into the unknown. This is the beginning. आँखों को तेरी आदत है, तू दिखे ना तो इन्हें शिकायत है। आँखों को तेरी तू दिखे ना तो इन्हें शिकायत है। बिन छुए छू लिए है तूने मुझको दिए हैं प्यार के ये तराने, जाने यहाँ ये जो हो रहा है कुछ अजब हो रहा है, क्या यही प्यार का है एहसास। सौ आसमानों को और दो जहानों को छोड़ के आई तेरे पास, सौ आसमानों को और दो जहानों को छोड़ के आई तेरे पास। Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word.